On a de tout avec l'argent, hormis des cœurs et des bons citoyens. On a fait l'amour aveugle, parce qu'il a de meilleurs yeux que nous. Aux parents. L'exemple. L'exemple. Sans cela, on ne réussit à rien auprès des enfants. Aux vertus, science sublime des âmes simples, faut-il donc tant de peine et d'appareil pour te connaître? Nous nous faisons plus de mal que les autres ne peuvent nous en faire. Nul ne veut le bien public que quand il s'accorde avec le sien. Nos premiers maîtres de philosophie sont nos pieds, nos mains, nos yeux. Substituer des livres à tout cela, ce n'est pas nous apprendre à raisonner, c'est nous apprendre à nous servir de la raison d'autrui. Nous naissons, pour ainsi dire, en deux fois, l'une pour exister, et l'autre pour vivre, l'une pour l'espèce et l'autre pour le sexe. N'étant pas capables de jugement, les enfants n'ont point de véritable mémoire. Nos passions sont les principaux instruments de notre conservation, c'est donc une entreprise aussi vaine que ridicule de vouloir les détruire. Moins inculte et raisonnable, plus on cherche à l'établir par la force. Mon plus grand malheur fut toujours de ne pouvoir résister aux caresses. Même dans le mariage, le plaisir n'est légitime que quand le désir est partagé. Mentir, c'est cacher une vérité que l'on doit manifester. L'on n'est jamais bien quand on n'est pas à sa place, et, dès qu'on en sort, on ne sait plus comment y rentrer. L'ordre social ne vient pas de la nature, il est fondé sur des conventions. L'odorat est le sens de l'imagination. L'on croit s'assembler au spectacle, et c'est là que chacun s'isole, c'est là qu'on va oublier ses amis, ses voisins, ses proches, pour s'intéresser à des faibles. L'impulsion du seul appétit est esclavage, l'obéissance à la loi qu'on s'est prescrite est liberté. L'intelligence humaine a ses bornes, et non seulement un homme ne peut pas tout savoir, il ne peut pas même savoir en entier le peu que savent les autres hommes. L'homme vraiment libre ne veut que ce qu'il peut, et fait ce qui lui plaît. L'ignorance n'a jamais fait de mal, l'erreur seule est funeste, on ne s'égare point parce qu'on ne sait pas, mais parce qu'on croit savoir. L'homme qui a le plus vécu n'est pas celui qui a compté le plus d'années, mais celui qui a le plus senti la vie. L'homme tire le bien qu'il fait de son cœur, non de sa bourse. L'homme est né libre, et partout il est dans les fers. Tel se croit maître des autres, qui ne laisse pas d'être plus esclave qu'eux. L'homme n'est point fait pour méditer, mais pour agir. L'habitude de rentrer en moi-même me fit perdre enfin le sentiment et presque le souvenir de mes maux. J'appris ainsi par ma propre expérience que la source du vrai bonheur est en nous. L'homme civil veut que les autres soient contents de lui, le solitaire est forcé de l'être lui-même où sa vie lui est insupportable. L'état de réflexion est un état contre nature et que l'homme qui médite est un animal dépravé. L'excès du vin dégrade l'homme, aliène au moins sa raison pour un temps, et l'abrutit à la longue. Mais enfin le goût du vin n'est pas un crime, il en fait rarement commettre,
il rend l'homme stupide et non pas méchant. L'essentiel est d'être ce que nous fit la nature, on n'est toujours que trop ce que les hommes veulent que l'on soit. L'estime de soi-même est le plus grand mobile des âmes fières. Les vrais besoins n'ont jamais d'excès. L'espèce de bonheur qu'il me faut n'est pas tant de faire ce que je veux, que de ne pas faire ce que je ne veux pas. Les seuls biens, dont la privation coûte, sont ceux auxquels on croit avoir droit. Les têtes se forment sur les langages, les pensées prennent la teinte des idiomes, l'esprit, en chaque langue, a sa forme particulière. Les premiers actes de vertu sont toujours les plus pénibles. Les romans troublent les têtes. Les peuples ainsi que les hommes ne sont dociles que dans leur jeunesse, ils deviennent incorrigibles en vieillissant. Les peuples une fois accoutumés à des maîtres ne sont plus en état de s'en passer. Les lois sont toujours utiles à ceux qui possèdent et nuisibles à ceux qui n'ont rien. Les observations fines sont la science des femmes. Les idées générales et abstraites sont la source des plus grandes erreurs des hommes. Les insultes sont les arguments employés par ceux qui ont tort. Les hommes disent que la vie est courte, et je vois qu'ils s'efforcent de la rendre telle. Les hommes ne sont point faits pour être entassés en fourmilière, mais épars sur la terre qu'ils doivent cultiver. Plus ils se rassemblent, plus ils se corrompent. Les villes sont le gouffre de l'espèce humaine. Les grands hommes ne s'abusent point sur leur supériorité, ils la voient, la sentent, et n'en sont pas moins modestes. Les hommes à qui l'on parle ne sont point ceux avec qui l'on converse. Les gens qui en savent peu sont généralement de grands bavards, tandis que les hommes qui en savent beaucoup parlent peu. Les gouvernements qui se conduisent le mieux sont ceux dont on parle le moins. Les femmes sauvages n'ont pas de pudeur, car elles vont nues. Je réponds que les nôtres en ont encore moins, car elles s'habillent. Les gens dans leur état naturel sont fondamentalement bons. Mais cette innocence naturelle, cependant, est corrompue par les maux de la société. Les esclaves perdent tout dans leur faire, jusqu'au désir d'en sortir. Les femmes ne sont pas faites pour courir, quand elles fuient, c'est pour être atteintes. Les climats, les saisons, les sons, les couleurs, l'obscurité, la lumière, les éléments, les aliments, le bruit, le silence, le mouvement, le repos, tout agit sur notre machine et sur notre âme. Les enfants flattent quelquefois les vieillards, mais ils ne les aiment jamais. Les choses les plus difficiles à confesser ne sont pas les crimes, mais les actes ridicules et honteux. Les citoyens d'un même État, les habitants d'une même ville ne sauraient vivre toujours seuls et séparés. Les actes de la conscience ne sont pas des jugements mais des sentiments. Les âmes humaines veulent être accouplées pour valoir tout leur prix. L'enfant doit aimer sa mère avant de savoir qu'il le doit.
L'épée use le fourreau, dit-on quelquefois. Voilà mon histoire. Mes passions m'ont fait vivre, et mes passions m'ont tué. L'enfance est le sommeil de la raison. L'enfant a-t-il moins besoin des soins d'une mère que de sa mamelle? L'émeute qui finit par étrangler ou détrôner un sultan est un acte aussi juridique que ceux par lesquels il disposait la veille des vies et des biens de ses sujets. L'enfance a des manières de voir, de penser, de sentir qui lui sont propres, rien n'est moins sensé que d'y vouloir substituer les nôtres. Le sang d'un seul homme est d'un plus grand prix que la liberté de tout le genre humain. Le sauvage vit en lui-même, l'homme sociable toujours hors de lui ne sait vivre que dans l'opinion des autres. Le remords s'endort devant un destin prospère et s'aigrit dans l'adversité. Le ridicule est l'arme favorite du vice. C'est par elle qu'en attaquant, dans le fond des cœurs, le respect qu'on doit à la vertu, il éteint enfin l'amour qu'on lui porte.